الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Syukur lôn kepada Allah. Senantiasa Allah beri taufik hidayah serta inayah. Uroe nyang mulia nyoe, Allah, geutanyoe dapat talangkah keudroe dalam rumoh Allah bersama-sama melakukan ibadah, yaitu salat Jumat. Seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga, sahabat, tabi'in, tabi'in. Yang kami muliakan, alim ulama, yang mulia imam masjid, panitia pengatur masjid, yang mulia bandum, kumpul jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku-teungku yang dimuliakan Allah. Tanyoe berada di penghujung buleuen yang sangat mulia, yaitu buleuen suci Ramadan. Dan bagi geutanyoe yang beribadah pada bulan Ramadan selama 30 hari atau 29 hari, nyoe kana di dalam penghujungnya. Maka, di saat tibanya bulan Ramadan, pada bulan Ramadan, bak malam pertama Ramadan, Allah neupanggil geutanyoe hamba. Tiep-tiep malam lhèe Allah, lhèe macam panggilan. Yang pertama, soe nyang lakèe lôn. Yang kedua, soe nyang lakèe amphon lôn peuamphon. Yang ketiga, soe nyang tobat. Yang pertama, soe nyang lakèe lôn bi. Yang kedua, soe nyang lakèe amphon lôn peuamphon. Yang ketiga, soe nyang tobat. Buleuen suci Ramadan buleuen istimewa. Allah geutawarkan sendiri keudroe bak geutanyoe hamba. Tapi buleuen Ramadan, seulaén buleuen Ramadan hana neupanggil lagèe nyan, ya Allah. Tapi buleuen Ramadan neupanggil, ya Allah, soe nyang lakèe lôn bi, soe nyang lakèe amphon lôn peuamphon, soe nyang tobat lôn teurimong. Tiep-tiep malam. Maka ulama neutuléh dalam kitab, tiep-tiep buleuen Ramadan bèk tuwoe dua boh doa. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nyang saboh teuk, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna, ya Allah ya Karim. Dua boh doa buleuen suci Ramadan seulalu tiep-tiep malam geutanyoe baca. Tiep-tiep watèe geutanyoe baca. Makanya bilal-bilal nyang na di masjid, di meunasah, seulalu neubaca doa nyan dan makmum neuaminkan. Mudah-mudahan doa nyang tabaca, nyang ka beulalu buleuen suci Ramadan ka padum puluhan hari, mudah-mudahan doa nyang geutanyoe baca beuneukabeul lé Allah. Dan yang kedua, beulalunya buleuen suci Ramadan tiep-tiep malam. Walaupun ibadat nyang geutanyoe lakukan, ibadah nyan dalam posisi sunat, tapi sunat nyan tidak ada pada buleuen nyang laén. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Siapa yang mendirikan bulan Ramadan penuh dengan keimanan, keikhlasan, geupeuamphon dosa yang telah lalu. Maka neukheun teuk, buleuen suci Ramadan neuyue peubanyak pada diri tanyoe limong macam. Yang pertama, qiyamul lail, salat pada bulan Ramadan, yaitu salat malam, nyang geupeugah salat tarawih. Yang kedua, as-saum, puasa pada siang hari. Yang ketiga, banyak membaca Al-Quran. Yang keempat, perbanyakkan doa. Yang kelima, perbanyak sedekah. Maka limong nyan keuseumpatan emas bagi tanyoe nyang ka beulalu buleuen suci Ramadhan ka padum uroe. Peu kheueh na geutanyoe peunuhi hak-hak dalam buleuen Ramadhan ataupun hana, nyoe kheueh bagi geutanyoe untuk tarasakan seuteulah Lebaran. Maka seuteulah Lebaran teuk akan tarasakan seujumna geutanyoe puasa bak buleuen nyoe peue na mendapatkan bintang-bintang nyang rayeuk. Karena tanyoe buleuen suci Ramadhan nyoe lagée tanyoe tamong buleuen, lagée ureuëng tamong lam guha. Seurombongan ureuëng tamong lam guha. Setiba lam guha, teutôp pintoe guha dan seupôt hana deuh teupuléh. Di dalam keuadaan seupôt lam na seuruan di dalam guha nyang seupôt. Peue teuma seuruan nyan guha ka teutôp. Jinoe guha teubuka keumbali dan teubiet lom. Nyan dalam peurjalanan teubiet, nyang na bak gaki guda, nyang na bak lantai bak tanoh, nyang meublot-blot nyan, nyang kablak-kablot nyan, soe nyang cok teulah, nyang hana cok pun teulah. Seuruan lam guha, sara teubiet nyan nyang na bak gaki guda, nyang meublot-blot, soe nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Jadi ureuëng dalam peurjalanan teubiet dalam guha, peunasaran bak gaki guda, peue teuma nyang meublot-blot. Seudangkan meunyoe cok teulah, hana cok pun teulah. Ka kheueh ladôm geutreun cit. Alah bah tacok keudeh bacut. Tacok bacut mantong, bék rayeuk that. Dak teulah, teulah bacut. Teulah rayeuk. Nyang sidroe teuk alah han beujeuet cok, nyang kadang peue lé. Na nyang cok, na nyang hana. Setiba teubiet dalam pintoe guha, teutôp guha keumbali, trok lam peungeuh, ban lôn buka lam paleuet jaroe, beurlian. Beurlian lam jaroe. Nyang cok teulah. Allahu Akbar. Adak meulôn teupeue beurlian, beurlian kon binoe lôn cok. Raya lom lôn cok. Ha, dum nyang cok teulah, nyang hana cok, leubeh lom teulah. Ha, meunan keuh buleuen suci Ramadhan. Beurlian-beurlian nyang na dalam buleuen suci Ramadhan, nyang na cok mungken teulah kareuna nyoe ka lalu Ramadhan cuma tinggai padum dua malam teuk, nyang barokon buleuen suci Ramadhan geuhidangkan lé Allah tiap malam salat tarawih, nyan pun meunan-meunan meutan saja. Geuhidangkan lé Allah baca Al-Quran beuripat pahala, beuripat ganda pahala, nyan pun kadang hana tabaca. Geuhidangkan lé Allah seudeukah nyang geulipatkan pahala seudeukah, nyan pun kadang ka lewat. Geuhidangkan lé Allah, geukabulkan segala doa, nyan pun kadang hana tameudoa. Jadi, ban-bandum nyan ka lewat bagi diri tanyoe, tinggai dua malam teuk, nyoe kheueh peue tameuhabéh-habéh bak ibadat, peue tameuhabéh-habéh tajak bak toko. Makanya, nyoe buleuen suci Ramadhan ka di ambang pintoe, beurlian-beurlian ka beulalu. Buleuen suci Ramadhan, salat tarawih sebanyak 20 rakaat. Salatul laili masna masna, salat malam dua dua, dua dua. Jikalau salat witir lhée rakaat sigoe saleuem, boleh. Tapi bék duek tasyahud pertama, takot menyerupai wajib. Karena salat sunat hana serupa dengan wajib. Jadi langsung aju lhée rakaat sigoe saleuem. Tapi leubeh lagak dua satu. Dua sa nyang leubeh lagak, karena meutamah tasyahud, meutamah saleuem. Jadi meunyoe sigoe dong aju, lhée rakaat sah, cuma hana penambahan. Meunyoe dua sa na penambahan. Alian salat tarawih nyang talakukan tiep-tiep malam 20 rakaat. Alian tasambung dengan salat sunat witir Nyang sering tanyoe peubuet lhèe, cuma nyang geupeubuet lé Nabi 11. Karena kheun Aisyah, Nabi salat pada bulan Ramadan dan di luarnya Ramadan tidak lebih daripada 11 rakaat. Mungkin nyoe keuh hadis nyan geucok lé sebagian hamba Allah, maka geupahami lé beliau bahwa salat tarawih nyoe 11 rakaat. Karena kheun Aisyah, Nabi salat pada bulan Ramadan, wa fi ghairihi, dan di luarnya Ramadan, tidak lebih daripada 11 rakaat. Padahai neucok hadis nyan lé para a'immah, lé para imam-imam mujtahid, imam-imam nyang empat, hadis nyan kon meununjuki hadis tarawih Nabi, tapi hadis witir Nabi. Karena Aisyah geukalon Nabi salat di dalam rumoh. Ha, dalam rumoh Nabi salat, buleuen Ramadan 11, di luwa Ramadan pun 11. Makajih hana tarawih di luwa Ramadan, hana. Maka hadis nyan kon hadis tarawih Nabi, tapi nyan hadis witir Nabi. Witir Nabi buleuen Ramadan 11, di luwa Ramadan pun 11. Nyan witir Nabi. Witir tanyoe buleuen Ramadan tiga, setelah Ramadan tiada. Ha, sering meunan. Padahai sebanyak-banyak witir 11. Ha, sekurang-kurang witir satu. Cuman nyang seumayang tarawih lapan hana peue-peue, sah cit. Nyang lapan sah, nyang 20 sah. Nyang bèk peugah-peugah nyoe seumayang Nabi. Nah, emang jih tanyoe peue pernah taseumayang likot Nabi? Nah, seumayang ju biet-biet, ék dua, dua, ék peuet, peuet, ék nam, nam, ék lapan, lapan, ék 10, 10, ha, ék dam di nan. Di bèk jak pangkas-pangkas witir, salat tarawih Nabi, keureudak tanyoe jak baca hadis nyan. Imam Hanafi 20 tarawih. Imam Maliki 36 tarawih. Imam Syafi'i 20 tarawih. Imam Hambali 20 tarawih. Ban peuet boh mazhab mandum 20 tarawih. Imam Maliki aneuk sahabat. Imam Maliki mujtahid mutlak. Imam Maliki guru Imam Syafi'i. Ha, Bahrul Ulum, laôt ileumèe. Ha, diakui ulama sedunia, tapi tarawih 20. Tanyoe meureueng gampông na geuh iduri deh. Ha, maka jih bèk pangkas-pangkas tarawih bèk. Salat aju biet-biet mampu, salat aju biet-biet mampu. Cuma banyak salat, banyak pahalanya, tidak salat menurut nyan keadaan. Nah, tapi alhamdulillah, nyoe geutanyoe nyoe rata-rata 20. Nah, beda ngon Nabi. Nabi malam phôn geuteubiet masjid, ureueng ikot Nabi. Malam keudua, ramé lom ureueng ikot Nabi. Malam keulhèe, leubeh ramé lom ureueng ikot Nabi. Maka Nabi malam keupeuet hana geuteubiet lé, takot-takot kheun wahyu jeuet keu wajéb. Geutanyoe malam phôn peunoh meuseujid. Malam keudua agak-agak kureueng lom. Malam keulhèe kureueng-kureueng lom. Agak beda-beda tipis ngon Nabi. Ha, Nabi maken trép maken ramé, dia maken trép maken gadôh ureueng. Ha, maka jih dak jeuet bèk lé meunan, karena tanyoe nyoe ka tuha-tuha teuk, hana trép lé ka meuninggai. Ha, hana trép lé ka tawoe lam kubu. Jadi, 'oh watèe na tamanfaatkan, 'oh watèe hana bèk talakèe. Peue teuma watèe na dimanfaatkan, nyoe watèe. Jinoe na watèe mantong seudeukah, jinoe na watèe mantong seumayang, jinoe na watèe mantong jak beuet, jinoe na watèe mantong meuratéb, jinoe na watèe mantong meuseulaweuet, jinoe na watèe mantong puasa. Cok watèe nyan. Singoh ata nyan talakèe pulang, pajan dalam kubu. Watèe ka teuéh lam tanoh, ka lakèe balek. Ya Allah, neubi watèe lôn jak seumayang lom, neubi watèe lôn jak beuet lom, neubi watèe lôn jak puasa lom, neubi watèe lôn jak seudeukah lom. Ah, watèe geubi hana tacok. Ah, watèe hana lé, lakèe pulang. Ah, nyoe ureueng lam kubu na nyang lakèe lom watèe nyan, tapi hana geubi lé. Na nyang lakèe woe siat mantong, "Ya Allah, neupuwoe lôn, ya Allah, siat lôn na istighfar, ya Allah. Sigoe mantong jeuet, ya Allah, neupuwoe lôn." Hana puwoe lé. Nyang lakèe woe lakèe jak beuet, lakèe woe lakèe seudeukah, lakèe woe lakèe jak tarawèh, piléh. Nyan na nyang lakèe woe, ka hana mandum. Bék singoh teuka trok lam kubu rot lakée woe. Na lé, sabab nyoe teugeubri. Ha, inoe keubah tarawih gara-gara HP. Kadang tanyoe na meulaloe-laloe ngon TikTok keudroe. Göt seumayang tarawih, ureuëng nyang keudroe. Ha, singoh watée maté baru lakée woe. Ya Allah, neupuwoe lôn jak seumayang. Ha, lakée malaikat, lakée malaikat, Allah neupuwoe lôn. Ha, keu malaikat bék woe lé jeuet. Ha, lôn bi HP pat lagak jeuet. Ha, ék lôn. Ha, nyoe le HP, ha, pakai paket free jeuet. Ha, ék lôn. Lôn jak woe jak seumayang, lôn jak woe jak puasa, lôn jak woe jak meuratéb, lôn jak woe jak seudeukah. Bék cok tangga pat jeuet. Sabab laloe kah donya gara-gara nyoe, laloe kah donya gara-gara nyoe, cok pulang gata nyoe jeuet. Ha, ék lôn, ha, ék lôn. Ha, singoh baru keunan ék, ya. Jinoe meulaleue laju ngon ayat. Maka jih dak jeuet tanyoe nyang ka na pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat, ingat keudroe. Ngon HP nyan na peue peulalée tanyoe 24 jeuem, ipeutuwoe tanyoe keu Allah. Ipeutuwoe tanyoe keu ibadat. Hana ituri Jumat, hana ituri tarawih. Nah, makanya dak jeuet nyoe bandum teuh, bah pih lôn nyang menyampaikan, sama-sama tagiatkan tameunambah ibadah. Mungkin hana treb lé ka tawoe bak Allah. Dan puasa nyoe mantong umu, kadang puasa ukeue tanyoe ka rayeuk bak lawah teuh. Ha, hana lé ka abéh. Keuseumpatan dua malam teuk nyoe bék lé tasia-siakan. Nyan keuseumpatan emas, berarti salat malam tarawih cuma dua malam teuk bék lé tapeukosong, alèh nyan puasa dua uroe teuk bék hana tapuasa, alèh nyan menujulah untuk baca Quran, nyang gohlom baca Quran tabaca, alèh nyan nyang gohlom seudeukah, perbanyak seudeukah, leubeh le pahala seudeukah jok keu keuluwarga droe. Ha, leubeh banyak pahala. Nyang na mudah raseuki, bloe bajée-bajée keu adoe, bloe bajée keu abang, bloe bajée keu aneuk umon, ha, bloe keu mak, bloe keu ayah. Ha, keunan seudeukah paleng banyak pahala. Ha, bloe sie-sie jok keu ureuëng gasien, fakir miskin, kaum duafa. Alèh nyan tanyoe nyang na kaya-kaya, kalon kiri kanan aneuk yatim lam gampông. Maséng-maséng gampông droe tameukalon-kalon mantong, alhamdulillah, aneuk yatim ka lumayan. Gampông tanyoe na aneuk yatim meulimong. Sama-sama tabantu-bantu bacut sapo untuk tabloe bajée barô keu aneuk nyan. Gampông jih na aneuk yatim meulimong jih, ureuëng gampông nyan geukalon ureuëng gampông nyan. Ha, cuma nyang peureulée mantong óh watée talakée peue muslihat. Ha, meunyoe roh takheun neubi péng bacut keu aneuk yatim, nyan han jeuet jok keu aneuk meutui. Han jeuet jok keu aneuk nyang ka balek, sabab watée talakée taboh nan. Ha, jadi talakée neubi péng seudeukah bacut, lôn neuk bloe bajée keu ureuëng nyoe. Ha, nyang kadang na leubeh péng keu awak lakée tabloe saboh teuh. Ha, tapi meunyoe ka taboh nan aneuk yatim, nyan han jeuet maén-maén lé. Aneuk yatim jeuet maén-maén sembarangan. Keunong ayat watée tu. Tasantuni aneuk yatim, tapajoh keudroe teuh dada. Tajok keu aneuk yatim sayeuep, keunong dia. Keunong dia. Han jeuet maén-maén ngon aneuk yatim. Tapike keu mudah that, tapike santuni aneuk yatim keu buet maén dia. Oke, tanyoe, oh, ka göt that ka pulang, maka bah inan bak mak mantong. Ha, jok u rumoh mantong. Ha, kalon aneuk yatim peue tapeureulée. Aneuk yatim teungoh peureulée susu. Susu jok, bék jok ija Jawa Timur, keupeue. Nyoe ija Jawa Timur tajak jok, aneuk yatim teungoh peureulée susu, aneuk yatim teungoh peureulée pampers, aneuk yatim teungoh peureulée pendidikan. Jok, nyang butuh jok. Nyoe Jawa Timur peuet ôh. Ka jeuet tanyoe nyang agam-agam peureulée beudeukat ngon aneuk yatim. Ha. Jok keu aneuk yatim peue nyang na mudah. Tanyoe nyang muda-muda woe keudè bloe cindoi ploh boh. Ha, hei aneuk yatim jok cindoi. Ha. Dum seudeukah. Ha, hana ho laén seudeukah nyang banyak. Ha, maka jih jok keu keuluwarga droe, jok keu fakir miskin, nyang paleng banyak jok keu ureuëng meununtut nyang paleng banyak. Na meutingkat. Tingkat pertama keu ureuëng meununtut, tingkat kedua kepada keluarga droe, tingkat yang ketiga kepada fakir miskin. Nyan tingkat seudeukah. Ha, maka mudah-mudahan tanyoe nyang na mudah raseuki, jok peue nyang na mudah. Di uroe Jumat tanyoe mé péng, saya Jumat mé tapi-tapi, wajéb ateueh droe. Ha, 2.000. Ha, tapi 2.000 hana göt ingat lé. Asai jak Jumat mé péng 2.000. Meunan jak malam tarawih mé péng, mé péng 2.000. Bék meulum-lum ngon céléng. Teuh jalan pet, teuh lewat jalan bleuet. Ha, paih tableuet ka ikeue, pet dong, bèk meunan. Ha, jok u rubèh. Niet keu mak, niet keu mak. Asai trok jalan niet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn." Ha, niet ju keudua droe ureueng. U rubèh. Trok lam kubu, leubeh sapo dua. Ha. "Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa." Hanya saja segala perbuatan disertai dengan niat. Niet. Ya, alhamdulillah, tanyoe nyoe sika ureueng ahli sedekah, maka perbanyak sedekah. Ahli nyan dilikot nibak nyan, mumpung nyoe ka terakhir, geupeugah lé Nabi, bumoe diklik, langèt diklik, malaikat geuklik. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon bumoe diklik, langèt diklik, malaikat geuklik, pakon?" Nabi jaweueb, "Karena tertimpa musibah yang besar di ateueh umat lôn." Musibah yang sangat besar di ateueh umat lôn. Kheun sahabat, "Musibah peue, ya Rasulullah?" Kheun Nabi, "Karena berlalu buleuen suci Ramadan, karena dalam buleuen nyan Allah lipat gandakan ibadat, dalam buleuen nyan Allah lipatkan ganda pahala sedekah, dalam buleuen nyan Allah geukabulkan doa." Maka lhèe macam lam buleuen nyan Allah geuistimewakan, tapi buleuen nyan ka lewat. Sangat musibah besar bagi umat lôn meunyoe hana dimanfaatkan buleuen suci Ramadan untuk beribadah, nyoe hana lé, ka abéh masa. Karena buleuen Ramadan buleuen nyang geukabulkan doa. Jadi buleuen Ramadan beucet that doa baca. Hai Teungku, lôn hanjeuet lôn basa Arab, basa Aceh ju, basa Aceh. Cuma meunyoe basa Aceh beuna lhèe macam bak awai. Bismillah, alhamdulillah, seulaweuet. Nyan basa Aceh ju. Ha, nyan meunyoe basa Aceh tameudoa, poh 8, poh 12 malam baru habéh. Sabab jeuet mandum, kan? Lakèe ju bak Allah. Ha, ya Allah, neubi lôn, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah, neupeuampôn desya mak lôn, ya Allah, neupeuampôn desya rumoh lôn. Ya Allah, meunyoe nan lôn ka meutuléh bak golongan ceulaka, neuhapus, ya Allah, meunyoe nan lôn ka meutuléh bak golongan bahagia, neupeuteutap, ya Allah. Meunyoe peurumoh lôn ka meutuléh bak golongan ceulaka, neuhapus, ya Allah. Meunyoe peurumoh lôn ka meutuléh bak golongan bahagia, neupeuteutab, ya Allah. Keu aneuk, keu cuco, meunan mandum doa. Ya. Lagèe nyan lakèe doa bak Allah. Ha, perbanyak doa. Yang penting meunyoe basa Aceh, beuna bismillah bak awai, alhamdulillah keudua, nyang keulhèe baca seulaweuet. Nyan basa Aceh ju. Ya, Allah Maha Tahu. Allah geuteupeue, geuteupeue. Andai jeuet basa Inggréh, basa Inggréh jeuet tameudoa. Ha, ngon basa Aceh leubeh tafakur lom, karena ka tateupeue peue nyang tabaca. Ahli nyan buleuen nyoe buleuen geulipat gandakan pahala, peue-peue nyang taibadat geulipat-lipat. Seumayang, seumayang luhur, seumayang asa, seumayang meugrib, seumayang isya, seumayang suboh. Nyoe meulipat-lipat ganda pahala. Ahli nyan buleuen nyoe lom Allah geulipat gandakan pahala seudeukah. Seudeukah nyang toh, seudeukah nyang ikhlas, nyan seudeukah nyang geulipat gandakan lé Allah. Makanya, nyoe keuseumpatan emas dua malam teuk, adakala dua uroe teuk, tapeurbanyak limong macam. Nyang peurtama, qiyamul lail beuna tiep malam, nyang keudua tapuasa bèk tinggai, nyang keulhèe peurbanyak seudeukah, nyang keupeuet peurbanyak doa, nyang keulimong peurbanyak membaca Al-Quran. Ka keubiet-keubiet Quran hanjeuet tabaca, baca surah Ikhlas meulan tajak. Sigoe baca surah Ikhlas geubri pahala 10 juz Quran. Ha, kaji imum tarawih, tapi-tapi kulhu baca. Malam 1 sampai 15 kulhu, 16 30 inna anzalna. Jadi tanyoe pakon ayat-ayat sot pun hana laén. Ha, nyoe tabaca kulhu 10 juz, nyoe baca inna anzalna lapan juz. Cuma meunyoe tabaca ayat panyang leubeh lagak. Soe nyang baca Quran di dalam sembahyang berdiri, saboh huruf pahala 100. Soe nyang baca Quran di dalam sembahyang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang, saboh huruf pahala 10. Nyang paleng le nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri. Nyang paleng le pahala. Nyang keudua dalam sembahyang duduk 50. Nyang baca Quran di luwa sembahyang 10. Nyan kelebihan membaca Al-Quran. Dan nyang banyak baca Al-Quran jeuet keu peuneurang di dalam kuburan. Karena jeuet keu cahaya watèe maté tanyoe lam kubu adalah Al-Quran. Karena kheun kubu lôn teumpat geulap, lôn teumpat seupôt, watée di donya ka mita peuneurang. Teuh peuneurang qiraatul Quran. Ureuëng banyak baca Quran, nyan jeuet keu trang di dalam kubur. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keuh mantong bacut daripada ulôn tuan, kadang na salah silap di dalam penyampaian, ulôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk meu'ah. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله. ربنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر